Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya. Dawai Bogosian. Ngapain neng jublek bae itu? Bang Dawai. Biasa, Bang. Ngopi nih neng ah, goyang buat kepala. Belum ngopi. Kopi apa, Bang? Pahit atau manis? Kopi pahit gini neng. Kan manisnya dari neng. Ya iyalah. Bisa baik, Bang. Nih, Bang. Oh iya, makasih neng. Dingin bae sih itu, Bang. Panas banget neng, airnya. Udah. Namanya ke air baru masuk pisan, Bang. Pengen adem. Dulu aku saya ademin. Ada-ada bae aku ngopi sebab pengen adem. Nih, Bang, saya ademin.